Talo falava Samoa, seu atinu pele, malo le soifua, malo le langi e mama, kau whiorolo mai le leo al fai hakadi. A sau al fale anga fipingi ma vai ki polo ingu, mo e loa, au kau whiorolo mai. Ya, malo le soifua, malo langi e mama, to e fatalo fatu foi, mus mal fasoa le ne vaenga o tai au wale fainga luenga le mea wale fainga le mea enga le mea la wake ele iwa esa awa wala kamai ya se aso e fai mawele unga ala ave taxi eu ilea vi ia faftaide alofa le tua o tatou to eu lia mai foi le amatanga le nei vai as fo yon te ute me ona fe au ngā luenga whaatino, ia tātou whawhtaia, o lea, o le atāle se fulu, lea songa fua, aso luas fuma wha o November, aso luas fuma wha November, umalova ia so lea, ia kālo marki ngā masi, kālo markismas, ia e o fofongia lava lea lofa o lea tua i lana whanau, lana puipuinga, malana tausinga, ia tātou lana whanau, taimi uma masa uma o lo tātou wola vi ia pelo na ngune lei. Ia e ui ina whaias whale tō nunga i nisi o taimi. O le tele o mea tātou angasala i lang silwhanga. Ai whaftai e le mwhaiona i tu lafo ina i tātou lan whanau. O lo nā lofa e mua mua. O lo na tō sa e telingese lea mo tātou ia vi ia lon swafpa ia. E whaavau, whatalo whātu woma paanga umalava, mus mai whasoa e le nei aso, o a mai oto le nei tai ao, ia, e tai tonu lava le loto man mawhauwhau, o lo tau whaitusa e tātou, e le tau singa a le tua lo tātou tamā. Ia, o tamā mana i tina mātua o a mai oto, ia, tātou noro whape nā fo, ia, whaftai lava taputapua e whaftai te talo, le ngatai lea, o le paia i le ainga sa le vi, e tātou tamā whaaleanganga, au tau sunga i whawhiangainga, taulangi, o tau whalitua mano whaalo. Ia, tātou nolo o manuia fōi, o tau umalawa i le alofa le tua, whawhitai, i la o tau ngaluenga, whaiwhaipea, i le aso ma le aso, o le tau suina o le puvaio le ola, ia awa ni ngā stele, na ia whapea o na sauwhanga atu i le tua malana malo. Whaftai la o tō talo, whawhetai i la o tō ngaluenga whita o lo whaatino pea i aso uma mataimi uma o lo tātou wala. Lau pule lea. Ai, o ke ala mea nge kaya. Ke ala mea nge kaya. Ai, o maua se message mai Samoa, ia se tasi fo o le se tasi fo le ainga. Ia ua whaalia mai ailo na whaanoa noanga e tu sai mala post sa tu ilunga o le Facebook le aswan nafi. E uinga lea i le tamā ia po o le awhionga ia sailele, tu le epa sailele. E tu sai fo i oana la fonga, lea sao tātou whāsoa e nafi, ana la whonga i sa tātou whāsoa e nafi. Whai mai, o lau whaalongo pe fōlinga mai o le whaisfufuanga i a tea, le whaisfufuanga i a tea tu sa i ala tu singa le na, ia, fufuanga ai, ia, oisis, o le ofisa, pole ofisa o leo, ia po ai lava e fito e tonu eire nei, la tau tiutelea ma le, o le mōli o kangaka. O le mōli o kangaka. Ia, e o yestu langa e whapole nai lo ni tangata. E le whapea ngamakua i ali whaase, se upu māsoa nga o whaia ia ai foi. Ia saileli. Ia o le tele foi o comments a whai. E na mei whautuanga ina ia saunoa maleava. Ia e whamalulu atu. E le nganga mo lalo ma whaaloalo. E whamalulu atu ai
ia I lātou sa au mai se nia lātou for I comments e tu sa I male post sa tu inatu. Me mai ele ais whaaloalo ia ma whai mai ai fuafua ia ole fesili o tou ia sa comments mai whapena la me kokele o ai le ale mea kokele o ai e makua I kaukakala le ko nguku mawhai I kou whaukuanga whapenga I le ka ngaka sa whai makaika I le kungu. O longa le mawhauwhau, malonga le whaaloalo ngia o tangata o le atunuu. Le alan me o kou leo I au ngau ko mai e kia o whai mai ama. O kele kai ango pole whamalulu atua I wompo anga umana. O kele kai ango upopole iai. O kele kai ngo upopole iai. Ia. O te whamalulu atu fo, ia, il tau fina ngalo o la toa ia ta tau wale na almea. Whamailes ko inga whapelei whea whaingal mea. Whapelei whea whaingal mea. Mai whako aku ua kua lea sa post. I lunga e vai leo mai. Ia. Ele popole el ave taxi I kau la whonganga. Ai paule mea. Ia. O te whamalulu atu pea whapea ua afia tau fina ngalo. Ala fesiri nga ua faafia nga faile ma fau ko inga lea e o mai ai kaimingei o fai ya e ti nga ona ia silafia o le makua I pepelo le ma fau ai fai ya o le ala ka ungal meanga o le mea tonu lava le na e tau o le ma fau o le mea kongwanga ka o le pepelo le ma fau ua ia makua I whaaleanga lava tamari anga o si tangata. Ai le moni. E makua I le aia se mongi mas whamaongi ang kala. Ua lau vivilo masila fia o male atunu ule mea moni man whamaoni. Ai le o malo lava le ngei koe inga mangisi o kangaka. O lo o whaia kala, whaia lava tala o tua ina se o tala tau whaaleanga e au noa mani mafua anga. E au noa mani wha mauninga. Mani wha maumaunga. E pepelo. E kaule fesili ngia ngi wha maumaunga mangi o lewa sila umasa moa sila fia umole atunuu. E le fau I kalinga o le akungu. I fofonga o le atunuu. Le wha afofonga mamai moa I upu tau fai ale neito ina. O ia e ko manga oi, e ko manga ola koe e whaaloalo koe. Le ai. E le whapea e le iloaka ngaka. E pe e mai kou whasea avai mai kaukala male ava le ai. O ai kanaka piko siri kaukala le mawhauwhau. O ai kanaka piko siri. O e whai kaukala nga. Papa, wala vai nga kaufaleanga, wala vai nga pelo. Avai le atunuu. O kou moli mawinga se ava o toi ina le atunu. O kou la hiska nga kawakiri ai, nga whaile ma fawfau. Ai a tupuran pe whea toi ina le o la me whai. Ko ke aku o kou se whi mai. Ko ke aku o kou la vea I mai, le ma fawfau le whai I tangata anu o le atunu. Ai mai se lava, tai o le atunu. O ke nei loa po le ase anga sala la fionga pale mia. O whai pe ngi kaka, o lo iri kaka I ama whaile ma fawfau lea, o kauwhaleanga ma kauwhawalea. Ai o lo o pula mata o tangata nu o le tunu. Ai o lo o sila mamai moa tangata o mato tumalo, sio mato tumalo. Elengi a ngelu nga ngai fo maunga li kangakai e whasea mai. Elengi a ngelu nga ngai fo maunga. La songa whaia iale ngei sasa. Elengi a ngelu. Ai a sanga whaia I whea. Ole fesili nga. A sanga whaia I whea. Le ma fau. O kou sila ea mo kou whaafonga aku ina fionga palmia. O whai maini ana saunoanga e whaaleanga I ia. Ia ngei koe inga. Le ai. O nā utou whaafonga tu iai.
pau le mea lea e nau ta inga ale fionga panemia mal kapeneta mal whainga male. Ole a mata loa ona ngā lue. Ina ia tia e le whainga malo. O ia sanga whai ala i whea le nei tu ai ngā le ma fau. Oi, e fia la o kou e kari e ma fia i upu pepelo kau whaleanga ar koe ingar ngei. Ai kou le fia whai ak le ai, e pui foi mā kou ia i le taitai i le tunu, e pui tangata sa moa, ai mai se lava mātou ia i tamao mātou i tu mālo. Ai le whapea la makua i ku whasala la whakala loa i ari ngei koe inga e sau whai meri ngei maranga, wale misi saso, wale malolo. Ua makua i sau o le se kwa oi ai ko fia ila. Malo tō mautinoa, e le moni wha maoni ana la fonga i a kau whaleanga. Ngai ko kei loa le kau whaleanga. Ai ko ke fia ring mea kau whaleanga. Ai ko le fia i mea i kam whai wha sa au kuai. Ia le mawhau ngau sa. Ia kalia. Kalia. Ai a whapea la o yesko. A pea e moni wha maoni ia kala i whai mei o laua avela o pos. Ia. Sanga iangi ai or kai. Sanga whai ai whea le mawhau. O le whesili la. A whai e mongi. O kou ia poai, o kou ia whai ngfufuanga whapea. Ko keo e li poki lau pos ngā il tula fono. O lau whesili. O lau whesili. Ai se ame le inko whaku. Ponko wake tu lou lava. Le pa ia malu le tunu. Le inko whaku. Ko keo ai. E wha saol mea le whai maia. E wha saol mea le whai maia. Whai mea ngei maranga. Whai mea ngei maranga. Ai se alan meu kou leo i mōlia. Kangaka ngei. Le mongi. O upu le mawhau. Upu kau whase. Nā alan meu le whaiskou fufuanga i kangaka ngā. A whai e mongi. O i kau kei loa i whailonga lango kula fonga. E pe fōringa mai e fia au kou e kau whaingi ngi mea i tangata anu o le tunu. Ai a fōi. Ai whauri uri kōkou whina ngalo. Pe e fōringa mai e whakaringa kuli. I kua inga le mawhau le whai. Kua inga le mawhau le e whai. O aila ngen ka la songa ku ua ia whape ngei alu le mawhau. Ai pe wa maka kok whasanga i tangata anu o le tunu. Oi, le ai. O kula fongo mo ka uma. E le nga o kula fongo e whaasala i tangata le tunu tangata anu. Ai kau whaasawa ka unkupua aia. Le ai, e le whailonga langu kula fongo. O le menta o le amio tonu. O le tausi tu la fono i le amio tonu. No one is above the law. Everyone e kukusa i lalo le ainga tu la fono. Ai a whape inko kou skairinga whape ngā oi. Le ai, mawhau mua. Mawhau mua. Ua le malolo. Le saua kai mini ngei. Ka whasa mai ka komenti e le whape ai. Ne o aulo kamkara sa o kwa. A whape e moni. O lea la ufsiri a kura ia oko. La ulu ia la oko. La me kuke leo ai. E whaiswhai ungai kangaka ngei. Ua makua i lau vivilu le akungu a koe le mawhau. Pepelo. Tua inga mātanga. O la fonga mātanga. E la lafo mai i luma. A o lo o si la miole mamalu le tunu. E le kau whailo aku. La fonga le mawhau langa whai e leo po i le fionga i panemia. O tō e tauna tu e pui le taita i malo o le tamao le tunu ua tofu ua fo fasino ao ia le tunu e vete ia le tunu. A le ka koke ku kala loa la ka ngakenge whai le mawhau kai o le kungu. O upu pepelo, o upu kau whaleanga, o upu masoa. E ala. E whaasaola onga o kulanga kau status. Ai whakukua nga ile malu le kungu. Ne ai, kau whapelei whea mai ka kua whainga. Whapelei whea mai nga kua mea ele whapea le ai nga kāfo ele.
ka fo e faya o ngale ulua li ala taxi ri awala pe fa pe ko fa sanga mai yakia ai pe e mo ingi ko makama ne ai ko fa karinga kodi le mafau le fai mai ia o aila la ko la ola ko ngi aku ala le le e kari aku ai le mea e kusa mal le mafau nga sa le e alu aku e le fa pe ala so sasa mai le mafau ia e pe e fai le mea vanga io e le ai e se ale unga li inga io e me valea le ai na fo i mai le tu le mafau e fa senga mo ka wa fai si onga o tau mana na ola i awana i tupu ni pe fea tato tunu e kaunga fai ko fai unga ava se warning awa ola ko lea o lo kau solo mua i le faa fe vai ingo le kungu ta i le tunu le koe inga lea a tau mana na o e fi le mu le tunu o aia ma fua mai o maunga morulunga o tama lea ngā ko ke sila mioa mako mai moa mako whafofonga i aso uma ko kike ale misi se aso ia le walu i kukui lai whai ngai ko inga la fonga le ma fau pua a whapengi ko fia ila ko fia ila olo tau sila fia le ele moni anga la fonga i e whai e whakau la fia ngal panmia ai ko fia ila olo fesili ngai oko o fea lalo i fa maungi kau singale o kulafong por mea a kau nga ka le kau oloa kau mafaide pe kau fa fe mai ka ai ku fauanga ko nga ka fa le ma fau le ai pe nga fa ya ku ele nga ngelu mako fai pule ele nga ngelu fo mako ku malo e in mako ya kau e fa ya ko mako kala onga mo ke lo fole kamalo mako kumalo ele fifiria mai sai lele ma fili man mako kumalo ai ko fia la e ku fauangi ko nga ka fa pe fa le ma fau ai pe ko fa sanga pe mai fa fe anga le mako ia ba ai le ai e sanga fa ia la sis kene ele so fa mo lunga ai ia awangi ko fa ilonga langu ile tula fono ne ai o ma ko ka kola o ma ko e ma fau ele fa pela ko ke fia e fai malile ma fau ka ma ko kumalo ai ne ai o ma ko a kuia lo vai makua e kau ai lo fa ilo o fai sile ma fau wale ma fau ke la fonga yang fai ka nge ku le pai e fo yang wa lulunga nuspepa wa lulunga nuspepa le ma fau e fa feang fai mai tole talo fai li i la fionga pa de mia fai pupula mai yangi kala va pe sole ala le mako ai fita le na fionga pa mia le se me okupu ilonga non soi fua malolo ina ale wo so pe ka wo so fosi mal masole mea e fa ma vai ko sin sila le sa mo me anga ka o le ma fau ia o ai la ia Aila ia ele ai masanga pule le masanga fe au kasi le sanga fe au na wai lo ole malanga ia na fionga palmia manisi o kapineta il vala au dia lo ia ke a wo so ku kuila o so fa ka fa leanga ko sin sila lai menga ka le ma fau menga ka le ma fau ua onga ma ua ma ko i fai si onga o anga la fonga e fa sanga i tai ole tunu ai ko fia ai ko oso mai ko fai mai kau karango ma se ava ele ua uma le ona sai ua uma fo il fa alo sa ave ia ele ai ama se si o ka ngu o sa mo ele i fa alo ia o kula i mai ave ama tamane tunu sa ave uma ka ko lango marka fa alo ala me le wo fai ua avea lava le tingalo na finangalo ina ua le koe ia se siava ngoa e koe kula i mai ka ile kungu ma mea ua
ma ko fai e fa ora kau fai ele ma fau oi le aila ele e fai fo ilang e fo ilang nga ma ko e onga ia le fai pule lea e fai ele ma fau ka kanga sai de mo kaunga ku kaunga kapu se fua ai vai yang kwa ele aia ola ofisili foi la le tu la fono le pe kau fa sanga mai ola ofisili ya le i fai unga le fa masinonga le sa avele la pata inga i le runga li ile ina ia awa lava ne joy tango fia mta upu ina pokalami ai mai se foi o fai nga malo ale mele fai mai ya kaimingi ale mele fai mai ya kaimingi si la foi o to samo ya ta fa longo tu foi ua pa pe o fa le tonu tato fa le mai ya mele va le tas o le ayo se tupe al mele no fai mai ya o le se tupe o tonga lan fa na ya no ngo ta va le tato tu no se si ha me pa fa pe ma tonu le fa longo e o ta o tu ya o ya New Zealand linta to tupe le la to sa foi le mele fa pe mai i tu lan le fa le mai ya o mai o le ai ni masini e o masini fa ngai nei tina o le ngi me to tia fa no ko ki ale ngi me o minga tu forta to fa le mai o le ngi me lo fe te se ko se sila ya sa mo o lo fai mai o fea e atu tu unga mai inga sa tu u yai le ava noa le runga li ile e ma fai ai ona fa aula fa salalonga ma ia tauta tai le mo le ala awane i to e ta noina me fa le anga fai nga malo ala me le fai ole makua i papa ole makua i papa o al ma fa ka kalo saya ko fa fonga le fai nga fesili sole sa o asole o makua i le loa penga alu nge ka se a o kede ele so ai maulano ka ko malao ai ko fesili ko fa fonga le fai nga fa makalanga sole makua ke a male o fosole o ko ai ngala fonga la ia fa olo a kauangi e ki nga o nga la ko iloa e ki nga o nga la ko iloa ai o le loko lava o ki nga ina ua sau no manino le afionga al palmia ile yeso ma fau e to tongi mai ele ma saka kauanga makua i ma fau le ile ngali ile maka kale ele failang sili to ai nga tai ya lofa ele fa pea o fa yaku ya la fionga palmia o nga ua lenku pela ku le ai ale o so mai fai mai anga fa makalanga fa pea ka mo fai fa olo a tau ale tunu i le intupe ai ki ya ai le ano moni o le fa to fa la inga alana fionga il palmia o le ano moni lava o le alofa ile atunu e muso ko fa kinga inga fo ile atunu uye o le ai kau akia e ka ko kungu tau su ense le ni atia e tato tunu ia ai ako avaku foi mane avenga mamafa ko ia waile se kupekeli ua mako sacrifice ia la fionga palemia se ona fale tua mana yonalo ua ke le sacrifice le o fai la fionga palemia ia awa fo ile le tau sefe o tupe se tato tunu ia ai ave saoa ia tupe ia tau fai wala tina ina anga o sesi aole upumongi e kakau o nga kong e entaido ai langa sa la vea uma ya masa ilele mga homia kula mai palmia o benefits nga o kanga e fa fianga aluku de epai sa ilele i New Zealand ka oko fia kausanga o fa fia fo nga ngalu sang kupe kongi no ele popole pere o kupera ku wa nga nya wang kalanga on kalanga fai ai wa vea fo ile fato fala inga male loto mama la fionga al palmia le fo wo so mai a fesidingi ai fa olo ka goila tunu sei ton sila sa mo ole upomongi alo vai o fesilia
o fesili ia nga ka penga uma sa ileli. E ave le ngali ilia e fai mai ai la fesili. Langa ele phone mea le sa ileli. E ka penga le nga ia fesili nga o fesili ia e nga ke sila fia lelei. E mauale au wala e kau fai whaaleanga i ta ele tunu kakai i kakai. A tautu sina sila lelei ele taung whainga ale tu stala por fasalau ya John Campbell il kaimi ngoso i konga ka vale ia lea sa avem palmia. Nga makua i mangingo lele il fesili sa ilele. O ingi au fesili ka penga man. O ingi au fesili. A mai se kopia kia. Ia wa masang ia ngai ka penga ngai au fesili. Lea la. O le fesili ya nga le o mai kaimingei. O lau ke fia fesili ngi ai. Tu lo lava le afo. Malo. Mal whamasinonga. Pe o le a se la tau sila. Ile le mawhau le a e pei ele fōringa mai ele kea male popole kuku unga nku ia. Ele kea ma pole. Ua sau wale le mawhau. Ua kakau anga whai iai se whai unga. Mo ia ua kau. Leanga ua le usita ia. A le usita ia loa se tu unga mania inga tu umai en whamisinonga ma leo. E se tangata e le usita ia. A le alkali e whai. O le loka loa. Whai pui. Kusa sa e ka penga mea ia e loka whan pui. E whakalikari e ia foi. Ia kaul manga whamsingo. O lea e fōringa mai. O lea e whakaringa kuli. Ia le malo sao la tau whai whai unga lea. Ia mal whamsinonga. O lea e whakaringa kuli. A le ua ku wa iai. E sao wale sasalengei. Le sasalengei wa le kau fia. Ele ongi mea mongi o lo karangoa. O mea pepelo. O mea le mawhau. O kala wha akupu. Wha o loa tau le malo le tunu. Manino le lei. Manino le saunanga na fiongat palmia. O te le toi. Ele so iso mawhau. A le wo mai pe wa avea. Le ngaluenga lofa lea. A le fiongat palmia. Le wo mai. Kaumawhai. Ele liu sesi awala ia avea ma mea pala. Ko sila iai. So le. O kau sila iai so le. Po le alo ka unga kāro ko hunko e kau kalai. E le mawhai on kau fia. Ai sea. Leanga o lea sila le tunu. Po fea le moni malwha maoni. Ole tūla fono lea ko ke pese ai. Leu whai longa langu i kula fongo. Ia e ko fea sofi mai la. Whai mai. Whai mai waka unga molia au. So sele e vai fale me ngako meari o le model manga vai le ingose ki kaya o le fesili nga o le a e le mea ua le fai esi fofuanga i le ngadi ile a le pei e fo linga mai ua whapalalu ua le mea ua anu e whapenga a o malo o la tau sa whaia ia inga matutuunga e makua i mangingo le lei ele ai ma se mea o pongisa mangingo lele. A le whaia. Lea e whai lava le ma fau. Mea ngā pirangonga i le whaangongoa. I langonga le whaangongoa ona e whoringa mai e whailonga langun whakingoa inga o tiute ia pe au o bai i tangatanu a Samoa. Ia makanga kai whaiva i lanko. Toi di news tofa. Ma o tawa na fai sufuanga le ngari ida. Fai koi fo. Langa le ai mo ma wak Samoa. Ma o to tele manono i tangata o le tunu. O lo fesili pea. Po le a ele mea o le te tau ai. Ona fai se fai unga i le ngari ida. Le anga. Sa ave iai lava noa. Tu iai lava noa. Mai ia inga. Ia matuai. Sa tapu. Sa tapu. Sa tapu. Alal me le fai ya. Lea e fai ya. Ia. Na au sina nga au singa whamanatu. Tatu whamaoni, tau sisia le tula fono. Ai ia tutusa tangata uma.
tisa tangata uma. Aua le pe vaai whailonga langu, pe fōlinga mai wailunga is tangata tulafono. Ia aolo ta toso mai pēr pa ia malu se tātou atunu. Whea koe fo. Whea koe fo. Nā as whaasoa na nei tūlau le aso. Whaasoa na nei tūlau le aso. Whaafitai la o tō whaafonga mai. Whaafitai la o tō mafuta mai. Whamanuia le atua i fufuanga toe le nei aso. Ia o ala wasinga toe. Ia iai pēr le mana le atua e pui ia ma tai tama i tātou fufuanga uma nei aso ina i nei aso ina upo au tu maulo na lofa malo na ngalilei ia i tātou lana whanau ai maritami nei like, share, subscribe kako channel alofa tele atu mos malfa asoa ia au tu umalava whasaifua.